Helo, fy enw yw Celyn a dwi'n byw yn Sir Gaerfyrddin. Dros 3 mlynedd yn ôl, penderfynais i symud i Llundain i astudio ffasiwn yn prifysgol ar ôl caru tecstilia a ffasiwn yn ysgol uwchradd. Tra bod yn fy mlwyddyn cyntaf, o'n i gweld ishta'r cymdeithas nôl gytre yn Sir Gaerfyrddin a penderfynais i rannu fy myd yn y Cymraeg ar TikTok. Ers hynny, dwi'n siarad am pob math fel colur, ffasiwn a hanes Cymraeg. Ond yn fwyaf, dwi'n trial ysbrydoli pobl o Sir Gaerfyrddin i siarad yn iaith Cymraeg. Ar y symud allan, dwi'n gweld eisiau'r cymdeithas gytre fwy a fwy. Dwi'n gweld eisiau siarad efo pobl lleol yn y Cymraeg, neu trio dioddedd newydd efo ffrindiau. Gan creu TikToks yn y Cymraeg, mae wedi ddangos i fi faint o pobl sydd yn yr un sefyllfa a fi yn teimlo fel bod nhw'n colli mas yn pethau Cymraeg neu'r cymdeithas gytre yn Sir Gaerfyrddin. Ond ers hynny, mae wedi ddangos i fi y cymdeithas Cymraeg enfawr sydd ar TikTok, a sut mae'r iaith, hanes a cymdeithas yn gallu cael ei dathlu dros y Deyrnas Unedig.